Díodíobh agus fáilte arás go Gaeilge i mo chraí agus má táú nua anseo díodit agus fáilte. San ísean aniu beime ag lortlib faoin chopaill, an chopaill, the copula, cé sin. Beidir go bhacha tú abertí a thosaíonn le is, mar shampla is doctúr é. Go bon úsach, úsáidtear an chopaill chun nasc a dhéanamh idir dheá ainmneachail, to connect two nouns. Glóir mé rudbog faoi seo imime ísean faoi botúin coitianta, mar is botúin ionta coitianta é seo. Mar sin nábí burtha níl tú a d'aonar. So, cén fannach núsáidtear tá, ná chud ainmneachail inné tá agus for aim. So don't put a noun after tá and pronoun. Mar shampla tá sé fearr. Tá sé fearr. Níl sin ceart. Is fearr é. Úsáidtear an chopaill chun nasc a dhéanamh idir dheá ainmneachail. So fearr agus é. So he's a man. He, man, an chopaill is fearr é. I'm a woman. Is ban mé. Mé agus ban an chopaill. Cad na ainmneachail, mé agus ban. Is ban mé. Tá mé sásta. Tá mé sásta. Tá mé ag deanú físeáin. Tá mé ag deanú físeáin faoi láthair. Is YouTuber mé. Is YouTuber mé. Tá brónarm. Is YouTuber mé. Sampla miltena beidir ach tuigeann sibh. So tá mé sásta má thuúcháin, tá mé ag deanú físeáin faoi láthair, aim bríthirtha. Is YouTuber mé. Dheá ainmneachail. Mé agus YouTuber. Cúpla sampla eile. Is fólamór teanga mé. Is fólamór teanga mé. Is éireannach mé. Is éireannach mé. Agus go minic nídéirtear is ag ganú seolú. Éireannach mé. Is éireannach mé. Rud amháin táhairta, úsáidtear é, í agus iad in áit sé, sí, siad leis an chopaill. Mar shampla is múinteoir é. Is múinteoir é. Is múinteoir í. Is múinteoir í. Is múinteoirí iad. Is múinteoirí iad. Agus theag leat aideartaí a chuiristeach fásta. Mar shampla is YouTuber ionta mé. Is YouTuber dói mé. Dean hímuid tránna gceist bug inis a chun clár tú a dhéanamh. Cé seo? Cé seo? Is teach é. Is teach é. Cén sort teach é? Try to use an chopaill to describe it. Is teachbag é? Is teachjas é? Or any other adjective. Cé seo? Cé seo? Is madú é? No, is madra é. Madú ag ganú an seolú. Cé seo? Cé seo? Is gansaí é? Is gansaí é? Cén ceannail gansaí é? Is gansaí gádam é? Is gansaí teálaí é? Cad í seo? Cad í seo? Is scoil í? Is scoil í? Skull is a feminine noun in Irish. Inis, cé an diúlta agus an cheist. Sampla. Ní spáineach mé. Ní spáineach mé. Is agus ní. Is bán mé. Is bán mé. Ní fearr mé. Ní fearr mé. Agus tá gurthú duine an cheist seo orm, an éireannach thu. An éireannach thu. Dearhan. Se. No. Níha. Se. So is a se. Agus deirtear sei agus sé. I ganúin si in núnanál. Se. Sei. Se, sei, sé. Sei sin máscán se agus ai. Mar in núnanál úsáidtear, well, I dúscart na héireann úsáidtear an fácail ai a chunne dhé. Fácail albanach é. Dan hímuid písa clártaí inis.
So curhí mise cúpla ceist ortsa. An éad an achu. An éad an achu. Take glad fragart os ard, it a hiomra, is cuma. No sha, no níha. An medicanachu. An medicanachu. An sasanachu. An sasanachu. An albanachu. An albanachu. Is castle go me ag immert guess who anish like Cé Fiche cheist. An fólamór changahu. An fólamór changahu. An banhu. An banhu. An farhu. An farhu. Agus Johnnymuid tránagais bug ella. An Franca é seo. An Franca é seo. Níthe is hamster é. Ní Franca é. An mála é seo. Níthe is gúna é. Ní mála é. An leorlan í seo. Se, ná sé, ná sé. Cúpla nach coitianta is five é. Is five war é. Is five war é. No, is five vug é, Peter. Is five aintach é. Níl is agam. Fiber B. Is mór an trua é. Is mór an trua é. No, ag ganimid olú an áitina, is mór an trúi é. Mór an trúi é. Is big the pity it. Is big the shame it. It's a big shame, it's a big pity. Mór an trua. Mór an trua. No. Mas far lat ganimid olú. Mór an trúi. Is few é. Is few é. No, ní few é. Ní few é. An few é? Is it worth it? Can I work it? Níl mé chun chodéile rá. Mas tasahorthú ná má táú just scrista. Má dit stoppa an seo. Sa chud eile bé mé ag taispáint cúpla struchtúr éagsúiltíobh. An rud is táhairtaí ná go dtuigeann tú an difriart idir tá agus is. Mar sin má tá tursa ort ná má tá tú trína chéile tásúlagam nachhfuil ach má tá stop an seo arc ar ní sean arís beidir scríom nótaí ach má tá tú ré má tá muí nugad má tá tú ag gurí níos mó ólam leanará. So struchtúr eile bí agus é tuairtí mé sampladíobh. Is rúnaí é. Is rúnaí é. He's a secretary. Ná tá sé ina rúnaí. Tá sé ina rúnaí. Ná rúnaí atá an. Rúnaí atá an. Cúpla struchtúr éagsúil ach cílíonn siad an rud cearna. Tá sé ina rúnaí. Go literal, he is in his secretary. So ní ébrionn sé is a bhéarla dar nói. Is cuireann go raibh daoine ag gaidh faoi sin nuair a rinn mé an rial sin if Irish was English, páirte dá. An sampla a bhíonn na tá mé mo bhúnseoir ach bhí mé ag Lord Chas béarla dar nói. What way of life is that you? I'm in my teacher. Ná rúnaí atá an. A secretary is in him. So, you know, cé acu is fearr leat. So sin é go bunúsach fa chunne an struchtúr seo rúnaí atá an. Seo éiad na fór ainmneacha riamh aclacha. So anam, anit, an, inchi, anan, anav, antu. Anam, anit, an, inchi, anav, anan, antu. Tesogam anan, anav, antu. Okay. Is duine mai I? Is duine mai I? Tá sí ina duine mai? Tá sí ina duine mai? Duine mai atá inchi. Duine mai atá inchi. Agus tá struchtúr sin aonanta coitianta ag anúint olú. Rúnaí atá an. Duine mai atá inchi. Sin é a chairde an chopáil an raibh sé chodálaí ní hílam go raibh. Nuair thuigeann tú go bhfuil tú ag deanú náisc idir dheath ainmneachcail, sílam go bhfuil sé a bhád níos fusa. Ach sin é go bunúsach
nóid tá a bhhaid níos móna sin, amsir chaite, ceisna san amsir chaite, abertí ní é, abertí níos fuide agus níos casta. Ach an rud is táhairtaí mar dúirt mé na go dtuigeann tú an difriart idir tá agus is. So deamhí mé páirte dá má tá simogah. Tásúlagam gur bhain sibh solta as an is an seo agus go dtuigeann sibh an chapel níos fearr inis. Tóir like dú, subscribe, notifications má tá simogah níos mó físean a eicáil. Agus obairhhaile is na Tráthna, tóir sampla den chapel dú le fíric fua tain. Gur míle maigah agus gur míle mai ag mo chud patroní. Tíofaí mé sa chéadaí sean eile sibh, slán go fáil. Úsáidtear an chapel chun nás go dheanú idir dheanamachil. Fólamór teanga. Fólamór